Zan zan ah Kuthlermi kha minung pahnih lawnglawng kha hrin ṭhan rih lo, khamhco lo dirhmun ah a dirmi nan si. A dang kha cu a tam u cu a group pahnihnak a ṭhang lomi ah khan nan i tel. Cucaah cun ka thinlung ah thla ka camnak ah a langmi cu ṭhannak ding kong kan chim hmasa la le Bawipa nih a herh a ti si le ning a zan hrawng maw zarh zan hrawng maw khana ca khan ṭhin ṭhan lomi pakhat an um zongah anmah ca Pathian pathiang tu ka phuan kan i zuam ṭhan te la. Tuzan cawn dingah ka thimmi a tlangpi cu Khrihfa nun cu ṭhan nun a si timi hi a si la. Khrihfa nun cu ṭhan nun a si. A Christian life is a growing life. Khrihfa nun cu ṭhan nun a si timi hi le chirhchan Bible cacang hmun hnih te ah ka rel la. Peter kuat hnih a ngan pathum a hme 18. Second Peter chapter 3 verse 18. Kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u. Atu le zungzal tiang khin sunparnak cu amah ta si ko seh. Pakhatnak, pahnihnak, Efesa a ngan pali a hme 15 in ka rel rih lai. Efesa a ngan pali a hme 15 in kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lam kip in kan ṭhan awk a si. Hleiruknak ka peh la ṭhan in Khrih cu lu a si i amah cungah cun pum cu a ning piin aa khing. Pum chung i a ummi hliah le cang vialte nih pum cu kekkuai loin an ṭem an ṭawn i pum chung i a ummi nge hna nih anmah le an tuah khawh tawk cio an rak tuahnak thawng khan pum cu a ningpi in dawtnak in a ṭhang. Bawipa nih Pathian a kan theihtermi kan dihlak caah thluachuahnak siter ko seh. Ha, kai lawm. Tawi tein thla kan van cam ta lai. Kan Pa le kan Pathian kan inn cio zong in thla kan cam. Hi crusade kan thawk hlan zong in hi Khrihfabu zumtu hna nih hi crusade caah thla an cam lengmang. Kannih zong nih kan cam. Cun keimah ca hrem ah ramsung ramleng hmun tampi in thla an kan campiakmi a si. Tuzan caan ah Bawipa thla kan thlacamnak cio na kan leh i zan hnihnak kan peh khawh caah hallelujah Bawipa na min thangṭhatnak um ko seh. Tuzan caan ah hin nizan i kan cawnmi group 1, group 2, group 3, group hnih le group thumnak i ai telmi chung kha kha mi tampi kan simi ka hmuh tikah kai lawm tuk. Cu group pahnihnak le pathumnak ah ai telmi nih kan herh pengmi cu Khrihfa nun ṭhan nun hi si i group hnih kan um zongah ṭhan kan hau, group thumnak hi kan i tel zongah ṭhan kan hau. Cucaah tuzan caan ah Khrihfa nih kan herh tukmi Bawipa ṭhannak kong na salpa nih chim kai timh tikah minung lawng in ka chim ahcun ka chim lo zong a ṭha deuh. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau Pathian nih na kan umpi ahcun santlai tuk ding si caah tuzan caan ah Thlarau Pathian cawnpiaktu sala ṭha bik nangmah nih ka nunnak control law ka uk law ka chimter law ka chimpi law a thei a ngaitu hna an thinlung zong nangmah nih kaam law Bawipa nih biatak hi hngalhter hna law ṭhan duhnak thinlung an ngeih i a ṭhan zong an ṭhan nakhnga ding caah tuzan kan cawn dingmi hi nangmah nih thlawn a kan chuahpiak nak lai le cun hi na biatak kan cawn lio ah tukforhnak zeihmanh nih a kan khamkhen khawh lo nak hnga ding caah a thur thlarau a puar thlarau kan lakah i cawh lo dingin Jesuh Khrih min in hi ka hmun in i tel hlah u tiah nawl kan pek hna i Bawipa chuak u tiah Bawi Jesuh min in kan ṭhawl hna. Zalong tein na bia kei nih ka chim i zalong tein na bia kan ngaih khawh nakhnga nangmah sinah kan i chaan. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa le kan Pathian. Amen. Kha Khrihfa nun cu ṭhan nun bak a si. Cucaah cun ṭhan lo hi sual a si. Zumtu cu ṭhan phung a si. Kan ṭhan lo ahcun Bawipa ai lo bak lo. Fa kan ngeih tik zongah kan fale an ṭhan lo ah nan i lawm maw? Nu le pa hna, nan fale an ṭhan ah nan i lawm maw? An ṭhan lo ah teh? Faṭhang lo te hna zong nu le pa ngaih an chiatter. Vancung kan pa zong a fale kan ṭhan lo ahcun kan pa a ngaih a chia. We grieved our father if we do not grow in our Christian life. A ngaih a chia tuk. Pathian ngaihchiatter hi a poi takmi a si. Saṭil kan zuat zongah kan saṭil an ṭhan lo ahcun kan ngaih a chia. Vok zua u, ṭhang hlah seh, zeitin thlen an tuah la? Ha chairman, ka fa voi ka let. Vok nan zua, ṭhang hlah seh, zeitin thlen an tuah la? Kan zuar la, an cawtu hna na zaang an fak lo maw? Si a hmaan ko. Lamzung i rian na ṭuanmi ka pu Lian Nolh nih a ka chimh bal cu. Kanmah Halkha peng lei Thlantlang peng lei Kale mioh tahan an pem le vok fate an cawk le thlaruk tiang a ṭhang lo pakhat hmanh a ṭhang lo a ka an keu le a ka an van zoh tikah a dang a dang i a hau khi hi can bak se e vok ṭhang lo pei kan cawk sual hi an ti le an pa kha fim zer ngai ko ai lak le a hmul kha a meh a meh a meh le cu a hmul a meh hnu ahcun ṭum ṭing timi khi kawl nih ciat khu an ti ma khi ṭum ṭing a nak mi khi a thuh a thuh a thuh le ungsi a thuh le tleu lingleng ten nak dip dep ten tuah le tahan market ah a zuar. Mizo pa nih ai cawk tha nuam tuk. Anih nupa cu vok kha an zuar lo. Thla sarih thlaruk hrawng a si ah khin an nu nih kan sil nawi a tam tuk le vok kan zuar ṭhan la. Market ah vok va caw ti le a va kal le vok pakhat a tli a le ai vik vak tuk a nak a paw puar nawn ten um. Hi vok fa pik le te hi a ṭha la. Caw ning law ti le a cawk. An zuar le thla thum ah ṭhang nawn lo. Kan nih chung paoh vok kan zuat i ziah thla an ṭhan lo ti le a ka an van keu nolh le hlan lio an vok te kha an sin ah hong kir ko me cu. An thinhung vok ṭhang lo zuat te na thinhung tuk cu. Caw te hna an ṭhan lo kan ngaihchia tuk cu. Kha nanmah vial fa ṭhang lo saṭil ṭhang lo kan neih tikah kan ngaih a chia. Kan pa vancung khuami kan pa te kan ṭhan lo tikah zeitin thla um hnga? Ai lawm bak lo. A ngaih a chia tuk. Vawlei cungah hin minung kan rian biapi bik pakhat pakhat cu zeidah a si tiah cun kan pa mithmai ṭhatter, kan pa lawmhter hi a si. Kan cungah kan pa ai lawm ahcun phang hlah. Kan cungah kan pa ai lawm Pathian ai lawm ahcun zei paoh kan tuahnak ah khuaawng kan tong kho. Cucaah tuzan caan ah ṭhan kan herh tuk. Ṭhan na herh, ṭhan ka herh. Vawlei cung thil nung paohpaoh ṭhan hau. A hmasa bik ah ṭhannak ding ah zeidah hau ti ahcun nunnak nei ta hau. Without life, nothing can grow. Nunnak a nei lomi thil an ṭhang bal lo. Nunnak a nei lomi thil ṭhang hna seh law nan duh maw? Ka let ta u. A nung lomi hi ṭhang hna seh law nan duh maw? Nan ṭhutdan ṭhang seh, nan ihkhun ṭhang seh, nan inn ṭhang seh. Zeitin nan um la? Nunnak a nei lomi ṭhan phung si lo. Nunnak neih ta lawnglawng ṭhan phung si. Tuzan caan ah ṭhan kong ka chim tik zongah na nu nih an hrinnak kokek minung in ti lei kap i ka chim duhmi si lo. Tuzan i kan cawn duhmi cu kanmah pumpak cio each believer kanmah zumtu pumpak cio pumpak cio zeitindah kan ṭhannak dingah a herh ti ahcun we need life. Life kan ti tikah what life? Atu i kan comi kan neihmi life is lo. Hi kan neihmi life, your life is not real life. Atu na nunnak hi nunnak taktak a si lo. Johan kuat khat a ngan panga a hme 12 ah hang ka zul u fapa a ngeimi nih nunnak a ngei. Fapa a ngei lomi cu nunnak a ngei lo. Cucaah cun Jesuh Khrih na ngeih lawngah nunnak ngeimi ni si le nang cu a ṭhang kho na si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. If you have Jesus Christ, you have life. So you can grow. If you doesn't have Jesus in you, There is no way for growing. You need not to grow. You are the children of the devil. Khuachia fa pei na si cu zeitin dah na ṭhan khawh la? Nangmah ca si lo tu zan kan chim dingmi cu nizan i group hnih le group thum ca kha si. A biapi tuk. Cucu biatak tein nan ṭhan ahcun Khrihfabu an hlohnak um le a hrin ṭhan lomi zong nih hrin ṭhannak ol tein an co tawn. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun pakhatnak ṭhan ding ahcun we need life. You need to have life in you. Zei bantuk life? What kind of life? Jesus Christ himself. Khrih nunnak a neimi nih hin kan ṭhan phung a si. Kha cucu biahmaiṭhi ah. Asiahcun kha ṭhan thilnung paohpaoh ṭhan phung si ka ti kha. Kan chung i ummi chungchia zong um zong an ṭhang. Chungchia a cheu cu pe ngakchia kan si pe li kan si lio ah khin kan chungchia a cheu cu pe ruk hna an si. Amak tuk an ṭhang. Ha. Cun vawlei cung paoh ah hin ka bia sau sual lai caah ṭhan phung a si. Le vawlei cung saṭil le minung le thinghnah ramhnah cu kan ṭhang nain ṭhan a dong. Khrihfa nun ṭhan cu dongh a nei lo. Kan thih tiang kum thongkhat zong nung a si lo, nung a si lo. Kan ṭhang peng la. Vawlei cungah hin a ṭhan a rang bikmi cu Shilon ram i umi bamboo an ṭhang bik, an ṭhan a duang bik. Nikhat ah 18 inches an ṭhang. Shilon rua pawl cu le pe za le pe 20 tiang an ṭhang. Nikhat ah lehmah 18 an ṭhang. Nain pe za le pe 20 an si hnu cun an ṭhan a dong, an ṭhang ti lo. Cun vawlei cungah thing phun khat a um. American ram zong a um lo. Ṭawng America ṭaih ah a um. Cucu redwood tree an ti le thingsen phun. Annih cu pe 300 le pe 60 tiang an ṭhang. Huansam tein an ṭhang. Le redwood tree cu a ngan tuk le redwood tree thingkung pakhat hi an ngan tuk le hitihin hluah in cik hna selaw redwood tree pakhat hi mu lengh ta zeizat a kauh tiah cun pe 70 le pe bak 75 feet bak a si. Ka chim duhmi cu redwood tree hi hluah in i cik kho selaw redwood tree a chum mui hi hi ka hin pe 75 hi ka hin pe 75 tiang an ṭhang kho. Kawlram cozah inn hmun pekmi nakin a kau deuh. Kawlram cozah inn hmun pekmi cu zei ko ta si nan thei ma? 60 by 40 lawng si. Redwood tree cu 75 tiang bak a kau kho. Le redwood tree kung khat nih hin hotel fate a sak khawh. A ṭhang sihmanhsehlaw pe 300 le pe 60 le pe 2 tiang hna an ṭhang le kha pin ah khan an ṭhang hlei ti lo, an ṭhan a dong. Vawlei cung saram ah zeithla a ṭhan a duang bik nan thei maw? Zei Vawlei cung saram ah zei zei saram thla a ṭhan a rang bik? Whale, whale ah nga. Nikhat ah pawng 200 an ṭhang. Van van nang hin na thau pah le pawng zeizat thlan a si. Nai dawh saling te na si tu pawng zeizat. Pawng 200. Oh, whale ah nga hi nikhat ah nan pastor pa tluk lengmang hi nikhat ah an ṭhang. In one day, their weight increase 200 pounds every day. Whale ah nga cu nikhat ah pawng 200 lengmang an ṭhang. But zeitik ah an mak pe 50 le pe 2 an si hnu cun an ṭhang ve ti lo. An lek thi pe 50 le pe 2 tiang an ṭhang kho. Ṭan 80 le ṭan 5 an rit kho. Whale nga pakhat hi ṭan 80 le ṭan 5 bak a rit kho. Sinain kha pin kha ṭan 100 zong an tling ve lo. Minung te pe zeizat tiang dah kan ṭhan khawh? Chim u. Minung hi pe zeizat tiang dah kan ṭhan khawh? A pa hi knowledge a nei ngaingai mi si cu a chim la la theih ko la. Sa alci timi hi pamen lo si cu knowledge a kau taktak mi carel taktak mi si. Na pa nih an chim bal maw? Minung hi pe zeizat tiang dah kan ṭhan khawh? Normal te cun pe ruk hrawng a si le pe kua te hna a ṭhangmi khi cu zaangfak taktak an si. Nan hngar hna maw? Pe kua si maw nan duh deuh atu keimah chan? Pe kua eh haka cu na thluak a hmaan ti lo. Indianapolis i pastor pa pakhat i Pathian aw ka theih timi cu sibawi sinah kal a hau ti bantukin sibawi sin kal na hau. Kha minung cu pe riat si zong ka duh lo. Nan duh maw? Nan duh hme maw? Pe riat si u ningzak in vanlawng fate zong nan cit kho la lo. Motor luh zong nan herh tuk la. Khuazei bek kedan zong boot zong ol tein nan chok khawh la. Keimah chan pe nga le lehmah pahnih hi vawlei cungah sanching stranded an timi si. Asinain pe ruk hrawng pe nga hrawng minung zong si le pe riat te hna ṭhan phung si lo. Sihmanhseh but Khrihfa nun cu maw there is no end a donghnak nei lo. Ṭhan peng nun a si. Hallelujah. Ṭhan peng nun, ṭhan peng nun a si timi kha philh hlah u. Cucu introduction ca. A si ahcun mu zeitindah ṭhan ning ding timi khi ṭhan ning ding how to grow zeiti in dah zeiti bantuk in dah kan ṭhan la kha pakhatnak zei ṭhan ning ding timi a tlangpi te ah aw Zumtu ṭhan kan timi hi tuzan caan ah ṭhan ning ding ka chim tikah thawhlawm pek lei, biakinn lianpi sak lei in a chim rua lai tiah ruat hlah u. Thawhlawm pek a ṭha ko, biakinn lianpi neih a ṭha ko. Sihmanhseh tuzan emphasize tuah ka duhmi cu kan pumpak Pathian nih a zoh bikmi a si. Bawipa nih Khrihfabu lakah ai uan bikmi hi member tam khi si lo, biakinn lianpi ngeih a si lo. Zumtu pakhat cio pakhat cio an ṭhang maw timi hi Bawipa nih a zoh bikmi a si. Vawlei cungah the best church cu zei si? Members dihlak a hrin ṭhan i member dihlak Jesuh Khrih mui loin a ṭhang cu amah mi hi vawlei cung Khrihfabu lakah Khrihfa ṭha bik an si. Atu le American ram denomination si lo ah local church ah hin Jesuh Khrih ai tel lonak hmanh a um la. Le tuzan caan ah ṭhan ning ding kan ti tikah zei hi dah si bik? Bible by heart khi si rih lo. I pumh lengmang khi si rih lo. Kan pumpak te bak ṭhan tiah Pathian nih ṭhang hna seh ti duhmi ai tinh bikmi cu zeidah si ti cun a fapa Jesuh Khrih kan lawhnak hnga ding hi Bawipa nih ṭhan a timi si le zeitindah kan ṭhan la to be like Jesus Khrih mui loin mu we will be conformed into the image of Christ Khrih lo ding bakin conform transform kan si hi Bawipa nih a duhmi si kha Roma ngan pariat a hme 29 kan rel lai kha ka hnu in nan ka zulh tawn lai Roma ngan pariat a hme 29 hang ka zul u Pathian nih a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual tampi lakah a fapa cu an upa bik a sinak hnga caah a si. Tuzan ah philh hlah u. Jesuh hi our Lord and Savior, kan Bawipa le kan Khamhtu zong a si. Not only that, Jesus Christ also is our elder brother. Kan upa bik, kan upa bik zong a si fawn. Nan ruat bal maw? Pathian nih ai tinhmi cu kan nih Jesuh nau le kan si le a fapa upa bik kan u Jesuh Khrih pungsan Jesuh Khrih mui kan lawhnak hnga ding hi Pathian nih cucu a duh taktak mi a si. Kha cu ta cu Pathian nih a thim ciami hna cu nannih kannih cu Pathian nih a kan thimmi we are elected in Christ Jesus before the foundation of the world. Pathian vawlei ser hlan i Pathian nih zumtu hi Khrih ah Efesa ngan pakhat a hme pali bantukin a kan thim cangmi kan si. Cu a thim cangmi hna cu a fapa Jesuh Khrih bantuk an sinak lai a ti ko predestined to become conformed to the image of his son. A fapa muisam kan ken khawhnak lai, Khrih muisam kan ken khawhnak lai. Cucu Pathian nih ai tinhmi si le cucaah ṭhan kan timi cu Jesuh Khrih mui lawh, Jesuh Khrih he i lawh chin lengmang hi a si. Nan lungfiang maw? Jesuh Khrih mui lawh chin lengmang a si. Jesuh Khrih mui lawh ti cu ka fa nan min kan chim chiah hna lo ka ngaithiam u. Ka kut dong i kan sawh hna zong ka ngaithiam u. Jesuh Khrih he i lawh timi zei thil si hnga? To be conformed into the image of Christ or simple English cun to be like Jesus timi cu zei thil si hnga? Nangmah dawh kan hal cu na lu ka suk piak rih hlah. Kai lawm tuk kha. A biapi tuk. Catla catel sami puai sisala 76 ka lo pe ding. Na ti fu ze. Kha nu nih pakhat tal nih ka let u nu chairman hau ta si. Aho kha aho nu nan ti? Sung Sung nu ka fanu. Jesuh Khrih i lawh timi cu zei kher te ka ti si hnga? Zei e? Amah Oh, a va thiam dah. Jesuh Khrih lawh timi cu kan pungtaran, kan tung, kan tai, kan mit, kan hnar, kan hnakhaw a si hnga ti nan zum maw? Nan zum maw? Zum hlah. Jesuh rengreng hi ai dawh hnga maw? Do you think that Jesus was beautiful? Ai dawh hnga maw? Handsome a si hnga maw? Nan ruat bal maw? Kan nih Laitlang ah U Hram Tai nih Jesuh pung a suai le ai dawh tuk khi aw. Jesuh hi a rak i dawh hnga ti nan zum maw? A pum le a muisam ah a rak i dawh hnga maw? A pum rua chuak thiam hnga maw? Khi khi ma lo u tiah Pathian bia nih a ti hnga? A si hnga ti nan zum maw? Nan holh lo. Ha van van nu nangmah seh ani a piang piang thar hlun si ve cu. Kha biatak tampi theimi si cu kha van chim. Jesuh hi ai dawh hnga maw? A pumrua chuak thiam hnga maw? Khikhi ma lo ti hnga? Zeitin a thinlung put asala a Jesuh hrim kha a pumrua chuak thiam in ai dawh pah hnga ti na zum maw? Oh, kha ai dawh lo a van ti le a hmaan tuk kai lawm tuk van ngai hmanh u Bible ca nan rel ko la nakin nan hei ruah lem lo ahcun nan lanh tak ko la. Jesuh kong hi Isaiah 53 nih hin ṭha tak in a ṭial cu. Cu ahcun zeitin thlah ti tiah cun Jesuh kong ah mi nih khan an leh atu i kan chimmi hi aho nih dah an rak zumh khawh hnga a ti cu. Hi thil ah hin Bawipa kut ai tel kha aho nih dah an hmuh khawh hnga? Vawlei car i a keumi thingkung bantuk khin a sal cu a rak ṭhang. Cucu Bawipa duh ning a rak si. Zoh kan duhnak ding hnga ding ah hang ka zul u i dawhnak le rumra zeihmanh a ngei lo. Iang zeihmanh a ngei lo i a pumrua zong a chuak thiammi a si lo. A pumrua chuak thiam maw? A hau thla lo. Keimah. Ai dawh lo. A pumrua zong chuak thiammi si lo. Iang zong a nei lo a ti cu. Ziah cu bantuk cu maw lawhter a kan duh? Si hlah. Atu nan chim bantuk khan his character a lungput his attitude a lungput Jesuh Khrih nun lungput neih ding hi Bawipa nih a duhmi si. Cucaah cun Pathian hmai ah cun ahodah ai dawh bik? Ahodah muichia bik? Muichia bik cu va um ko seh. Pathian a pa hmai ah kan pa hmai ah cun a fapa kan u Jesuh Khrih lungput a ngeimi tluk i Bawipa le vanmi hmai ah ai dawhmi an um lo. I dawh na duh maw Pathian hmai ah? Cucu khoidah kan hmuh cem ti cun Bible cacang um len hmanh seh kan caan neih chun te ah Filipi a ngan pahnih kan van zoh chih manh la. Filipi pahnih chungah cun zeitindah Paul nih a ti hna ti ahcun kha van ngai ta hmanh u. Philippians chapter 2 verse panga hrawng khan kan van rel hmanh la. Kha keimah lawng ka rel lai zaangfahnak tein ṭha tein van ngai u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh. Cucu hihi a si. Pathian sinak kha a ngeih zungzal ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha cu awkah a rel lo. Amah lungtho tein cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha ai la. Minung bantuk ah aa cang i minung mui in a lang. Hang ka zulu hi cang in mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiang in a zul. Vailam cung thihnak kha Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. A tawinak bik i kan chim si ahcun Jesuh Khrih he i lawh ti cu Jesuh Khrih lungput ngeih si le Khrih lungput a muru cu Khrih lungput a miru cu zeidah a si? Teidornak si. Teidornak a si. Humility. Teidornak a zici tuk. Cu caan Khrihfa ṭhannak ah a pakhatnak a biapimi cu Jesuh Khrih he i lo i i ṭhan hi Jesuh Khrih lungput ngeih hi a si. Vei mu innchungkhar zongah pa cem nih nu bik nih fale nih Khrih lungput an neih ahcun cu innchungkhar cu second heaven vancung pahnihnak bantuk a si. Khrihfabu lakah a nuam bikmi Khrihfabu cu teidormi Khrihfabu an pastor zong ai toidor i Khrihfa upa elders pawl zong deacons pawl zong an i toidor i nu upa zong an i toidornak Khrihfabu tluk i a nuammi um lo. Malaysia i a rami nan um maw? Malaysia Jalan Imbi kan i pumhnak biakinn kha ruat hmanh u, nan i pum bal lo nan thei lo kha. Kei vei thum kai pum. Reverend zong an um lo. Pastor hmanh an ngei lo. Elders nih an uk hna. An i daw tuk. Aho hi bawi bik ti zong theih khawh an si lo. Aho hi dah an janitor, aho dah underworld si ti hmanh kan thei kho lo. An i daw tuk. Pathian bia an duh tuk. Kei ka, ka ti tawn. Vawleicung Khrihfa tampi ka hmuh hna le Zalan Imbi i brethren Khrihfabu bantuk i a ṭhami ai dawhmi Khrihfabu hi an um lo ti tluk bak in ka hmuhmi ka si. An i tengdor tuk. Pakhat le pakhat an i daw tuk. Cucaah Jesuh Khrih lawh kan timi ai telmi cu lungput i ṭhumh. Pathian hmai le minung hmai i i tangdor, mah le mah te zong i i tangdor. Laimi nih tangdor ti nan ruahmi cu i kun nawn te i umter. Mi kut hiti bantuk hei tlaih. Khikhi ai toidor nan ti hna la. Aw nem te aw nan rap nan ra kho i kan i lawm tuk ti bantuk aw ṭhia nawn te ai holhter mi khi mi tangdor te va rel hna hlah u. An thinlung tlang a san khawh ning hmanh a ti ti awk a ṭha lo cheu cu. Kha cucaah cun Jesuh Khrih lo kho kan si. Kan van a ṭhat tuknak cu kan muisam kan i dawh lo zongah kan catang a niam zongah a san zongah kan sifah zongah vawlei cungah mi van ṭha precious people kan sinak cu zei ah we can be like Jesus. Hallelujah. You can be like Jesus. Jesuh lawh na tu zei din? You need to be humble. How will you humble yourself? Not by yourself. Through the work of the Holy Spirit in you. Thiang Thlarau thawngin i teidor kho kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. I teidor hmanh nai lawm chinchin la. I uah hmanh maluai bu hei cawh ko ning. Mana chi ba la maluai bu a tet ma. Bet you know lu pa wa re lu. Mana thok da de lu. Tu a tet ma bedok ma te ke piu sun chi nging te chi sura ma si bu. An nei kho lo. Minun nem hi vawlei cungah an i lawm tuk. Na tangdor hi a rak ṭha tuk. Ai, sermon pakhat a si kha kha za cang seh. Korin cakuat ah zeitin dah ti? Thiang Thlarau thawngin a sinak kong zong kha Korin kuat hnih a ngan pathum 18 ah a kan cawnpiak cu. Hang ka zulu a tawi te sawk. Kannih ca si ko seh. Kannih caah hmaikhuhnak puan kha a um ti lo caah kan dihlak in Bawipa sunparnak cu thlalang chung i kan mui a langh bang khin kan langhter. Cuticun sunpar chin lengmang in amah lo chin lengmang ah thlen kan si i cucu Thlarau a simi Bawipa rianṭuannak cu a si. Zoh hmanh hi Bawipa rianṭuannak Thlarau a simi Pathian a simi Thiang Thlarau rianṭuannak zeidah kan chungah a tuah? Transformed into the same image from glory to glory ti. Sunparnak in sunparnak ah Jesuh Khrih mui lo chin lengmang in Thiang Thlarau nih cun transform a kan tuah, a kan thlen. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Cucu ṭhannak ah ai telmi Jesuh Khrih lo dingin cun zeitindah a si rih lai tiah cun a lam kip in ṭhan ding a si. Efesa a ngan pali a hme hlei nga kan relmi kha nan van tlai ko lo maw? Efesa a ngan pali hlei nga kha hi van rel rih hmanh ning. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak ah kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lam kip in kan ṭhan awk a si. We are to grow up in all aspects. Zei lei kap ah zei kip ah hin Jesuh Khrih kan lu a simi lei kap ah khan a lam kip in kan ṭhan bak ding a si. Ṭhan hi a phunphun a um. Atu keimah hna hi keimah le keimah ka zaang kai fak tuk. Ka ṭhan ding a hmaan lo. Zeifawh ka ṭhan ding a hmaan lo nak zah lo tein chim u ka ṭih hlah u. Ma zei eh na paw na thiam tuk oh hi herh lomi ṭhang cu a lamkip ṭhan timi a herh lomi ṭhan i a herhmi vial ṭhan lo a poi tuk cu. Ne Win nih zanriah rawl a kan dangh lio ah baisu ba kan piah. Zanriah ei khim ah hmai ah ka ṭhu ka hnu ah Halkha i lo ngan siseh ka ṭha umang hram a ṭhu le ka ṭhu le a ṭhu ve. A la nan van ṭhawng le kan van dir kan vang ṭhu nolh manghram le kawi ṭhio na dir vial ah zeihmanh lo na ṭhut ah le mi na kan phenh deng ka thin hun khawh ning i a chim duhmi cu zeithla chim duh a hmaan cu uram chimmi cu ka tai cung hi cu mu paza bak dawh ka si aw ka tai tang hi dawh a ṭhan rak hmaan lo cu a lam kip in ka ṭhan ning ka a hmaan lo kan lam lam kip in Pathian nih zong nih ti ko cu Khrihfa kan si tik zongah in all aspect zei lei kap poh ah kan ṭhan ding a si zumtu cu peknak zongah kan ṭhan hau kan pumpak in thlacam zongah kan ṭhan hau Bible rel zongah kan ṭhan hau pumhkhawmh zongah kan ṭhan hau dawtnak langhternak zongah kan ṭhan hau thangṭhatnak zongah kan ṭhan hau praise and worship te hna hi hi ka hi a kaimi kan fale lawng nih hin praise and worship kha heh tiah tuah hna seh ti ding hi a si lo. Nanmah zong nan i tel ve hau. Anmah vial he te tui ngai hla nan sak tam hna. Nan nih vial khat ṭi ṭi in kan nih luci nih masai bu hei ti ruam i canawn te khat ṭi ṭi phun na um hi ṭhan lo phun khat dawh si cu. Thangṭhatnak zong ah ṭhan ding si cu. Pathian thangṭhat nan huam maw? Nikhat ah vei zeizat ah hallelujah na ti. Ṭhan ah ai tel cu i thanks, thank you life, praising life. A herh tuk cu ṭhannak ai tel. A lam kip in kan ṭhan ding a si a ti cu. Mi a cheu cu Korea tampi ka ton hna. Philippines siang ka kai lio ah Bible carel cu an huam tuk. They memorize more than 500 verses, but their life is not. I can say that they are not good in their life. An nun a ṭha lo. Bible cacang tampi an bai hat ko. Bible cacang tampi bai hat cu ṭha ma? Ṭha. Sihmanhsehlaw if we do not practice, no, the Bible will memorize. It is, I can say it is useless. San a tlai tawn lo. A lamkip in ṭhan ding a si. Kan pum zong a lamkip in ṭhan phung si. Kan lu zong, kan ban zong, kan ke zong a lamkip in ṭhan phung si. Pungsan ning tein ṭhan phung si. Zumtu kan timi cu khati kan ṭhan ah kan dawh ṭhan ṭhat a si cu. Cucu ṭhan ding kha kan lim sual lai lo caah. Cun pathumnak ṭhan ning ding ah zeidah ai tel? Amah hngalhnak le ah kan ṭhang la. Mu. Amah hngalhnak ah kan ṭhang la. Zei a ti? Peter nih khan amah hngalhnak ah ṭhang u a ti. Hika zawn in hngalh a timi khi a Greek holh ahcun epiginosko ti si. Epiginosko timi cu kong hngalh a si lo. Mah hngalh a si. Peter nih a chim duhmi cu Jesuh kong kha a tuanbia bantuk in hngalh khi a sawi lo. Hika Khrihfabu a forhmi hna cu zei a ti? Amah hngalhnak ah khan ṭhang u, grow in the knowledge of Him. Jesuh Khrih hngalhnak ah ṭhan ding a ti. Kong hang ka zul u, amah kong hngalh a za lo. Amah he i hngalh a hau. Khrihfa biaknak a ṭhat tuknak cu mu kan biakmi pa a kong kan hngalhmi khi si lo. Amah he kan i hngal. Hallelujah. Kong hngalh a si lo. Knowing about God is very good. But knowing Him, knowing Himself is much better. A ṭha deuh ving. Kha minung hi an kong kan hngalh tawn hna. Asinain anmah kan van hngalh hna he cun ai dang. Kannih Laimi ahcun Tidim lei hna nih khin kan pa Van Bik te hna khi an hngal lem hna lo. Kan pa Van Lian pa nan timi te hna zong Tidim nih tampi an hngal hna lo. Ahodah Tidim nih an hngal bik an upa pawl nih Hrang Nawl. Zei ruangah Parliament rak si. Tidim khua te hna naingan si rak le chim bal. Tidim upa tampi nih an hngal. Bu chok tapung ah ṭuan bal. An hngalh Tidim nih tam tuk. Le Hrang Nawl hi ka ngakchiat lio a kong ka hngalh. Ka upat hnu zong ka hngalh. An uar tuk a thei balmi nih hin ka zum lo. Ka khel lo. Mirang ca hi Halkha le Thlantlang le Falam kemh vialte ah a thiam bikmi cu Hrang Nawl si la, Biakci na si la ti zong ka thin hung. Hrang Nawl tanghra zong awng lomi nih zeitin dah Van Bik te hna, Hre Kio te hna, Sang Awi te hna cu a tluk hna la ka rak ti. Sihmanhseh Aizawl in a hung kir le kum nga chung kan i kom. Ka khuaruah tu har. Learner's Dictionary a herh lo. A dihlak tein a thiam dih. Khuaruahhar cu. Le a kong ka rak hngalhmi kha amah he kan i ton tik i amah ka van hngalh deuhdeuh tikah cun sian awk khi rak ṭha lo. Laimi ah hi bantuk minung hi an chuak ti hnga maw ti awk tluk khin ca zong a rel, a fim zong a fim, a thiam zong a thiam. Kan i kom deuhdeuh, ka duh deuhdeuh, ka uar deuhdeuh, ka upat deuhdeuh. Amah ka hngalh le a kong ka hngalh cu ai khat lo cu. Jesuh kong hngalh cu a ṭha. Asinain Jesuh he i hngalh lo khawh a si. Khrihfa kan timi cu Pathian kong hngalh men a za lo. Pathian he bak i hngalh, Thlarau he i pawlkomh, Jesuh Khrih he i pawlkomh a si. Hallelujah. Cucu cu ahcun ṭhang u Peter nih a timi si. Ka chim lengmang. Hi nu zong ka chim la lungfiannak dingah. Zei ruang dah phung ka chim tikah illustration ka hman lengmang. Bible fiantertu a si. Inn kan sak, innka cu a ṭha tuk. Thlalang ong lo cun inn a nuam lo. Phung kan chim, a ṭha. Phung kan chim tik le kan cawnpiak tik i illustration kan hmanmi cu window bantuk a si. Thlalang ong bantuk. Pepnak dingah a ṭha tuk. Ka van chim hmanh la, a bianabia, a bianabia. Ṭial Hram timi pa cu bawi a ṭuan ve. Ralkap pension a si. He knows a lot about General Ne Win. Ne Win kong hi a hngalh tuk. Ne Win cu nupi cu zat a nei. Atu a nupi Daw Khin Me Tan hi mi nupi a chuhmi a si a ti cu. U nu nih Ne Win hi ka phuah la a ti le phuahnak nawl rak nei cu. Bahsui le cawnging nih an duh lo le an va len le unu kha zaangfahnak te niwi nih phuak duh hlah. Cucu an nu nih duh ve hra dah zeitin an va tin a phuak lo ti tiang khi a theih cu. Me mio a tlawn tikah min tami ai ṭhit hna. Rangleng in khuachung a va a theih tuk a theih tuk. Ne Win nih a duh bikmi cu meheh dil ti hna khawh dek a va theih hnga. Ka khuaruahhar cu ka hal. Zei ṭhut pa ti hawi. Hi tuk i Ne Win kong na theih. Amah na tong bal maw ka ti. A ka duh ah. Kan dih te na sol diar men men nih Ne Win cu a mui zong ka hmu bal lo. Kan tei ka ti. Zeitin kei cu tang riat ka cawn lio zongah tang kua ka cawn lio zongah Ne Win he kan kut kan i tlai. Luzi chun ka rak kal. Elite student, outstanding student an rak kan thim lio ah Ne Win inn ah zanriah ka ei. Ka kut kan i tlai. Khuate fa kan ti cu perform zihmui um hmanh ka thei bal lo. Ni vun nih khan zihmui ah a kut am kut kha zihmui kheng ah a sawh le ting kan kut a kan tlaih le a rim ka hnim le ni vun rim ah ka rel. Parfum kha ni vun rim ah ka rel cu. Ni vun rim lo hlah seh ka ti le kai kholh hmanh ah ka kut bak ting ka cawi le ka ke lei bak kan tin ka rak ke kholh cu kan tei ka ti. Ah kawi ṭhio na ka tei bak kei cu ni win kong lawng ka hngalh amah cu ka hmu bal lo. Au thlen an hngar deuh. Cu pa cu ban an hngar deuh keimah. Maw? Ah, cu pa e. Sizung kuat hau ve la. Kha chim duhmi cu nan thei ko lo maw ka fale. Peter hi a sia kan herh tu. Peter nih hin ṭhang u a ti. Zei ah Khrih he i hngalhnak ah Jesuh cu komh khawh a si, hngalh khawh a si, Jesuh he bia ruah khawh a si. Hallelujah. Jesuh na hngalh deuhdeuh ahcun na dawt deuhdeuh ko la. Zei ruang dah Jesuh kan dawt khawh lo? Because we do not know him. We know a lot about him, but we do not know him. You need to know him. If you know him, your life will be different. Na nunnak pakai dang ko la. Cucaah watchman nih Mirang zong nih an uar tukmi pa. Anmah American siseh watchman nih cu van a tawng la. Kanmah Asian mi si caah tawmte khi an namchuk na si. How many exposition ah vawlei cung an tluk lo an timi pa. Zeitindah ti? Keimah te hna nih ca tampi kan rel, ca tampi kan ṭial. Nain ka Bawipa Jesuh hngalh ahcun nuhmui zong ka tluk men hna la lo. Annih cu nichiar te inn ah Jesuh he an i kom tawn. Sandar Singh bia an hal bal. Sandar Singh cu kan fale zong a kong nan theih le rel u. If you see a book about Sandar Singh, buy it, read it. Caw u, nan i dang la. Sandar Singh cu a min a than tuk lio ah Germany zong a tlawng, America zong a tlawng, England zong a tlawng, Japan zong a tlawng. Sandar Singh, nai nuamh bik lio caan kan chim an ti. Kai nuamh bik lio caan cu Tibet ram ka tlawn lio i khua chungah riak hlah an ka ti i an ka dawi i thingtang i ka ih lio i ka Bawipa Jesuh nih cu a ruah a sur thli a hrang nimtlau a lek cu lio i ka Bawipa Jesuh nih a hung ka len i kan i komh tluk i vawlei cungah kai nomh le kai lawmh caan hi ka tem bal lo a ti cu. Jesuh Khrih he nai kom bal maw? Hla kan sakmi khi lih si lo pei. What a friend we have in Jesus. Jesuh Khrih kan hawi ṭha bik a si. Nan i kom maw? Hawi ṭha cu kan i kom tawn cu te. Jesuh na hawi ṭha si maw? Na u si maw? Nan i kom maw? Kha khan ṭhang u a ti mi si Peter nih. Khrihfa nun cu hi bantuk a si. Cucaah Jesuh Khrih he ai kommi cu aw umhar an ngei lo. Umhar ka van tel ve la kan ngei kho lo. Zei ruangah thla kan cam kho, thla kan sa kho, Bible kan rel kho, cauk kan duhmi kan rel kho, kan i man le tehte kan khang kho, a kong kan ṭial kho, a nuam tuk. Vawlei cung a nuam bikmi nun cu kan khamhtu kan Bawipa kan u zong a simi Jesuh Khrih he i komh i amah hngalh deuhdeuh hi vawlei cungah a sang bikmi nunnak a si. Hallelujah. Hngalh khawh a si. Vawlei cung bawi tampi kan komh khawh ṭung hna lo. Biden ka len khawh ṭung lo. Trump tamara i ai cuh lai dingmi a va chuak ma chuak lo ba ka ton khawh ṭung la lo. America mirum cem ka ton khawh ṭung la lo. Atu American ram in an uar ngai mi kan nih pawl nih kan hei uar lem lo mi Joel Osteen hna hi ka ton khawh ṭung la lo. A poi lo. Kha hna tonnak cun ka Bawipa Jesuh he any moment, any time kan hawikomh khawhmi hi ka caah thluachuah nganpi ka si. Nan i kom bal ma Jesuh he? I hal u. Pathian hi komh khawh a si. Cu Jesuh Khrih cu hngalh khawh a si. Johan te Peter te pawl nih cun a pum bak in an rak komh. Johan le bang cu an tlaih lai zan ah Jesuh ṭa ngai hngau. Kannih cu ka tiang kha um lo sihmanhseh Thiang Thlarau kan co cang. Thiang Thlarau thawngin Jesuh Khrih he ai kom kho kan si, a hngal kho kan si. Cu ahcun ṭhang u a kan ti. Ha. Cun palinak sidar thingkung bantuk in ṭhan ding. Salm 92 a me 12 ka rel ta duak la. Cauk Bible ca ai kenmi nih nan Bible cauk van thlir ta hnik u nan um bang maw? Eh, a ka ruahnak hna kan nan ken deuh. Kai lawm tuk. Zeiti ne? Ai, hi ṭial hi bako caan ka pe kho lo le ṭial ka ṭial ah ṭha maw? Eh, sorry bak. Hi hi ka ṭial ah cun kan caan a liam la ka ti le bawlphen hna nan ken le vei u lo nan nih American mi cu nan hei copy lo ka ṭial lo zong nan thluak a ṭha tuk le. Ṭha tein ngai ko ne u. Ṭial caan hi a har deuh vak le ṭial cu ka duh nain kan caan nih a zat dah lo ti ka phan caah a si. Zaangfah tein ka fale ka zul u. Salm 92 a hme 12 kha ka van rel hmanh lai. Miding mi cu tumkung bantuk in an hninghno lai i a tangte hi ka rel Bible cang khat te si ko. Lebanon tlang sidar thingkung bantuk in an ṭhang lai. Lebanon tlang sidar thingkung bantuk in an ṭhang lai. Zei theng hme thingkung tampi lakah sidar thingkung cu a thim. Lebanon tlang sidar thingkung bantukin an ṭhang la te zei ruang am he a ti. The righteous will grow like a cedar in Lebanon. Lebanon tlang sidar thingkung bantukin an ṭhang la te a ti theng. Lebanon tlang i sidar thingkung hna cu ruah nih a surh lengmang hna a tawinak tein ni nih a tlanh tuk hna. Kik zong an tuar, vur zong an tuar, thlihranh zong an tuar. Kha tikah an cang deuhdeuh, an hak deuhdeuh, an cang deuhdeuh. Cun an hram i heh tiah tangah an thlak. Cu tikah an ṭhan a dongh tikah sidar thingkung cu an fek tuk le sangphalawng saknak an hman hna. An ci a cang. An hak, an fe. Kan fale hna an thei dah lo. An hak, an fe, an ṭhawng. Cu tikah cun solid wood bak an si. Zei ruangah harnak tampi an tuar. Suffering life he kan khahter la. Khrihfa kan ṭhatnak ding ah hin a zei caan ah cun Bawipa nih sidar thingkung nih ruah le thli le kik le lum a tuar bantukin ka fale hi a zei caan ah cun zaw hna seh, sung hna seh, zatla hna seh, fak hna seh, khan an zumhnak fek seh, sidar thingkung bantuk si hna seh a ti ruangah zumtu kan nunnak ah hin mu suffering life Bawipa nih a kan inter. Vawlei cungah Bible thiam pawl nih olte i a phi an chuah khawh lomi cu why do we suffer? Zei ruang dah kan in kan tuar ti hi ahohmanh nih a phi a ṭih a ci an thei kho lo. Sihmanhseh kan theihmi a ummi lakah ai telmi cu sometimes we suffered because God wants us to grow like a cedar, Sidar thingkung bantukin sidar thingkung bantuk si hna seh, an ci cang seh, an zumhnak fek seh ti ruah ah Bawipa nih harnak a kan tuarter tawn. Cucaah harnak kan tuar tik zongah hin ka ṭhannak dingah Bawipa nih a ṭuan ti philh lo dingin Jesuh min in ka sawm hna. Sidar thingkung bantukin ṭhang ding. Panganak a donghnak tiva kam i a kheumi thingkung bantukin nan hngalh lengmangmi a si. Sa ngan pakhat hi thluachuah hmuhnak caah a herh tukmi mutawh pahnih ai tel le cu ahcun kha zei bantuk minung dah thluachuah an co, an hmu, an dong kan ti ahcun Salm pakhat a hme kha pathumnak te lawng ka rel la kan caan nei lo tuk. Hang ka zulu zaangfahnak tein tiva kam ah a khomi thingkung a caan hmaan tein a thei a tlai i a hnah a uai bal lomi bantuk an si. Tiva kam i a kheumi thingkung bantuk in ṭhang hna seh. Tlai hna seh, an thei tlai hna seh, hninghno hna seh ti hi Bawipa nih a duh. Tiva kam thingkung bantuk in ṭhan ding a si. A bik in thingkung hi tiva kam theng a si lo zongah tlang cung a si zongah a cheu thingkung hi khuaruahhar bak a si. Hlan lio ah botany hi kum hnih ka cawng bal Mandalay ah. Botany hi a thiam bik tiah Kawlram ah an timi cu tan thu a si. Keimah hna kan niam deuh. Mirang nu ṭhi. A nupi hi amah hna kan sang deuh. Rum te hna zei an rel lo. An nei tuk na an motor zong an cawk lo. Tan thun theory timi hi botany an cawn England ram ah. Le cu botany te na rak san rak tai tuk. Le scientist pa pakhat ṭialmi ahcun veikhat cu thingkung vialte hmun khat ah an kho ṭhup ko nain an kho ṭhup ko. Summer time ah thingkung tang vialte an uai. Thingkung pakhat a hnah hring peng. Zei ruangah dah the same family, family tree cio cio hi kung vial a hnah a hrin i a dang kung an car. Kan leh la la an ti le a hawng an zoh. Laboratory ah an santat an thei ko lo, a hnah an check an thei ko lo. A donghnak ah a lo tama an hlan hna le a hram kha an caw le tuhmui in pe zareng lo a saunak ah khin zitoh mit timi root a root bak kha main root pi kha a va kal le lungpi tang i cerhtikam ah a hram te kha a va dong. Cu cerhti a fammi te cu a hram nih a dawp le a van kuat le ṭhal caan zongah a hninghno. Zumtu cu kan ṭhan i Jesuh Khrih ah kan i pehnak a hmaan paoh ahcun zeithla kan si kan nih hi misur ruang Jesuh teh a ruang kan nih a nge kan i peh peng ahcun tiva kam i thingkung bantukin kan ṭhang ve la, kan hninghno ve la. Cucu kan ṭhan ning ding a si, kan ṭhan ning ding. Cun ṭhannak dingah kan rian. Our responsibility. We have responsibilities if we want to grow. Ṭhan kan duh bak ahcun rian kan nei. Hi rian hi rian har zong si bak lo. Amah belte Satan nih a duh lo. Hi rian an tuah la ti phang. Kha ṭhannak ding ahcun kan rian panga um. Tawi nawn tein ka chim la. Pakhatnak, we need to eat. Ṭhannak dingah ei kan hau. Hang ka zul u. Ṭhannak dingah ei kan hau. Rawl ei lo in a ṭhangmi nan thei bal hna maw? Maw? Rawl ei lo le ti ding lo in mi an ṭhang bal maw? Saram zong an ei, thingkung zong rawl an ei, minung zong kan ei. Ei lo in ṭhan khawh a si lo. Without eating, no one can grow. All living things grow by eating. Thil nung paohpaoh einak in a nungmi an si dih. Kha, cucaah cun ei kan hau. Pakhatnak. Ṭhannak dingah a tlangpi pahnihnak. Hi cu hi ka ṭial manh lo le ka ngaithiam ko, a ngaih tein ngai ko u. Ṭhannak dingah ei bak kan hau. Cucu zeidah sullam si hnga? Ei ding ka ti tikah zei ke si hnga? Ṭhannak dingah ei kan hau ti cu zei fawh a si ka fapa? Zeidah kan herh lai? Zeidah kan tuah lai? Zeiti ne? Bible Bible relnak Aw, Bible relnak cu cami puai si sehlaw 50 riat van van chap u kha ka bia ṭha te ngaimi hi ka fapa hi si thlacamnak ei do ei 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 ka ti hi aw cami puai sehlaw kan zaangfah la le 13 kan pek la na ngaihchia hlah poi lo kha Ei kan hau. Ei timi cu zeidah a si? Ba ka fale chimmi kha primary cu foundation. Bible kan rel lai. Kan rel lawng a si lo. Bible hi kan rawl ah kan hman la le Bible kan ei la. Cucaah cun kha ei kan hau. Bible cacang Peter kuat khat huan som tein a ngan pahnih a hme pahnih Bible ca a ṭhami tete lawng kan hlawl la le ka van chim la. Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih hi a ṭhat ning cu mah belte kan pa nih a leh ning te hi tawmte remh a haumi um le herh le kan remh te la. Kha Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih ah hin ṭhannak ding kong he Peter nih zeitin dah Khrihfabu kha ca a kuat ṭhan hna tiah cun hang ka zulu nautat lo tein ngakchia chuakka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u cu thlarau hnuk nan din thawngin nan ṭhang lai i khamhnak nan hmu lai. Hi Mirang Bible ca nai kin maw? Eh, Mirang Bible ca van kan rel piak ta hmanh seh. A si deuh vak lo. Atu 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 leh ding cun nan ṭhang la le khamhnak nan hmu la ti bantuk kha cu a, a, a hmaan kho lo. A dik deuhmi si lo kha van ngai hmanh u. Like newborn infants, long for the pure spiritual milk, that by it you may grow up into salvation. If indeed you have tasted that the Lord is good. Kha a chim duhmi cu ngakchia chuak ka bantukin mu hnuk a simi Pathian bia kha duh u law nan khamhnak ah khan nan ṭhang la. Mirang holh dang ahcun that you may grow by in your salvation. Nan khamhnak chungah khan khamhnak nan co cang caah khamh co cangmi cu ngakchia chuak ka nih hnuk a duh bantukin Pathian bia kha diu u. Cun zeiti nan ṭhang lai ti cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ṭhat nan duh maw? Ṭhat nan duh ahcun zeidah nan tuah lai? Pathian bia nan din lai, nan ei lai. Bible hi ka fapa chimmi ka rel kha ai tel ko nain rel lawng a za lo. Zeidah kan tuah lai? Bible cu kan rel lai i kan rel hnu ah zeidah kan tuah lai? Zeiti ne? Eh, kha ṭha ve. Bible cu na rel lai. Na rel hnu ah you need to memorize it. Nai bai hat la. Na bai hat la. Memorize na tuah la. Rel lawng a za lo. Cun memorize lawng hmanh a za lo. Zeidah na tuah rih la? You need to study it. Na leh la la. Na leh la la cu study hau cu. Cu hnu ah cu zeidah na tuah rih lai? Practice na tuah la. Khan dawh nan ṭhan la cu. Bible cu zur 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 in nan rel. Atu Laimi tampi nih hin Bible ca Vei tampi pe an chuah cang cu. Laimi i Bible ca tam bik a chuahmi ka theihmi cu ka hawipa saza ngun mang a nu a si. Vei 400 le vei 30 a chuah. Nain mi vuak a hmang. Keimah zong a ka vuak lampi ah. Khuaruahhar a si. A theih taktak, a rel taktak. Nain chitipi na bai hat lo. Memorize a tuah tuk lem lo. A cian phin roughly cun a theih nain Korea pawl an rel tu an cheu cu an ei lo. Rangoon ah ka hawipa COVID lio ah a thi. Reverend Khonei Khuai Pathian duh takmi si zong kan cah ṭi veve. Ani a thi kei Bawipa nih a ka nunter. A ngakṭah nih hin Bible cacang hi cang 1200 an bai hat. Very good. An rel, an bai hat. Asinain zeidah a bau? Ngakchia an si le study an tuah kho lo. Ngakchia an si le practice tuah ding an thei lo. Bible cu kan rawl ah cang seh ti kan duh ahcun rel lawng a za lo. Na rel lai, khate memorize na tuah lai. Khan study na tuah lai. Cun again and again, you must meditate on it. Na tuaktan la, na ruah la, na tuak la, na tan la. Kha khan na ṭhan la cu kha kha ei a si. Bible rel lawng cu ei a tling maw? A tling maw? Rawl hi pakan hi hun hi ti zong hi a ṭha. Kuti hei pur hi a ṭha maw? Ṭha. Ka tiang van tu hi a ṭha maw? Ṭha. A za maw? Za hlah. Zeidah hau na ka in? You need to grind it. Na ei la, na rial la, khan te you need to swallow it. Na dolh la, khan na pawpi nih a zei rih la, grinding a tuah rih la. Khan to vitamin a kal cu. Bible rel so cu vitamin ah a cang tawn lo. A rel a nuam kan ti nain kan ṭhannak le kan damnak si tawn lo. Khatiang kha Bible cu khati khan hman phung a si. Cun zeitindah ti rih kha Bible kong he pehtlai in Hebrew a ngan panga 12 14 hi ka van rel hmanh la i chingcheu hi te hi Hebrew panga 12 14 nannih Khrihfabu cu a hrapi cun piangthar Khrihfabu ti khawh nan si ngai u nannih cu kha ka van rel la Van ngai u, nannih cu saza hmanh si awk nan si cang nain Pathian bia cawn cawnnak hmasa bik chimtu saza kha nan herh rih. Hang ka zul u, rawl taktak ei kha nan cu cang. Sihmanhsehlaw cawhnuk ṭheu nan ding ko rih. Cawhnuk ṭheu ai rinh ko rihmi cu ngakchia an si ko rih i a hmaan le hmaan lo kongah hngalhnak a ngei rih lomi an si. Ngakchia man an si upa upa eh thlarau lei ah ngakchia man an si upa ngakchia pe nan si ka zan zan pe nan kut thup tiah nan thlir kha lungrual tein. Cucaah cun nannih Khrihfabu zong upa si ding nan si. Upa siter Bawipa nih an duh hna. Kha ding ah kha rawl hak tiang ei hau. Bible ca hi. Bible ah hin rawl nem um ko, rawl hak um ko. A bianabia piangthar ka caah cun Filipi cakuat hna hi rawl nem a si. Johan thawngṭha hna hi rawl nem a si. Hebrew hna hi rawl hak a si. Biathlam hna hi rawl hak a vang si ṭhan. Rom cakuat hna hi rawl hak a sinak um, rawl nem a sinak ai cawh. Cucaah cun Bible cu rel lawng a za lo. Baihat ding, study tuah ding, cun meditate tuah lengmang ding. Zan i lio zongah ruat, zing in na relmi kha nai dang la. Zing i na relmi na ruat lo, memorize na tuah lo cun na philh te ko la. A cheu tham cu phungchimtu nih Bible cacang kai thimmi cu te an van rel le an rel thlu bak an pei nan philh colh ve bak ko cu. Si lo maw? Atu atu i tu zan i a hmasa bik Bible ka relmi kha Nomi pa zei chung an thla si? Ha ka rel kha a hmasa bik Bible ka relmi chirhchan Bible kha zei thla si? Rom kha a mawh lo cu philh cang ko cu. Nute ka fa zei thla si ka rel? You remember? Rome? No. Zei thla si kha? Oh, kha Efesa a ngan pali le zei fo? Peter kuat hnih a ngan pathum a me hlei riat ka rel kha. Philh na ol ko lo maw? Cu ruang ah cun we need to memorize. Bible hi rel lawng a za lo ka tinak ka si cu hearing lawng a za lo. Bible cu zeitin dah kan tuah la? Kau pin chim khawh si. Caan khi va nei ning law chun hlan hrawng hi chim dawh ka duh. Bible cu zei ban zei he dah ai lo? A tam tuk chim ding hi. Hi Bible cu Bible ah kan i kholh la. Bible cu thlalang bantukin kan hman la. Bible cu kan sa bantukin kan hman la. Kan rawl bantukin hman la. Cawhnuk bantukin kan hman la. Bible hi. Kha khan to ṭhannak a si cu. Ziah Laimi Khrihfa tampi kan ṭhan lo. Bible pei kan ei lo cu. Bible pei kan ei lo cu. Job 23 hrawng ka van kau ta hmanh la ka van palh sual maw? Kha Van ngai ta hmanh u Job a ngan 23 a hme 12 hang ka zul u a hmur in a chuakmi nawlbia kha zei rel loin ka um hna lo i ka lung chungah a ka chuak bia kha kai khon hna. I have treasured the word of his mouth a ti cu. Treasure ka tuah a ti cu. Ka khon hna ro kan khon bantukin bani phaisa kan khon bantukin Pathian bia hi kan thinlung ah i khon phung si. Hallelujah. Nan i khon maw? How many Bible verses you memorize? You treasured in your heart. Nan thinlung ah sui le ngun hna ka sung deuhmi Pathian bia hi nan i khon maw? Nan i khon maw? Cucu ṭhannak a si. Job nih a ti bak ko cu hi a hmur i a chuakmi nawlbia kha zei rel loin ka um hna lo i ka lung chung in a ka chuak bia kha kai khon hna a ti cu. Ah, a va ṭha dah. Jeremiah 15 16 ah Jeremiah nih zeitindah a ti ve? Van ngai ta hmanh u. Jeremiah Jeremiah 15 16 Han ka zul rih u. Hang ka zul a tawinak tein kan rel la. Na bia cu kei ka caah cun lawmhnak le thanuamnak a si. Zeicahtiah nangmah nih kei cu na ta si awkah min na ka bunh cang. Bawipa nih a ta si dingin min in bunh cang hna. Vancung ah min ṭial nan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk minung paoh nih cun Bawipa bia cu kan caah khan kan i lawmhnak le kan thanuamnak a ti ti na le. Sihmanhsehl Mirang holh ahcun English ahcun hiti men men in a ti lo. Your words were found and I ate them. Hang ka zul u. Na bia cu kai hmuh i a ei in ka ei. Kha zoh u. Mirang holh keimah hna ka dawh na thiam deuh viar kha. English Bible ca rel hmanh u. Your words were found. Na bia cu ka hmuh i ka ei hna a ti cu. Ṭhan a duhmi nih Pathian bia hi kan rel i kan ei ahcun kan ṭhang hrimhrim lai. Ṭhannak a si. Pathian bia cu kha cucun Pathian bia in kan ṭhang la. Kha cucaah a lai mak ah pungte ka van suai ta hmanh la. Hihi dongh lai tiah nan duh le nan camera khan zeih te u. Zeitindah kan ṭhan lai timi kha pung in ka van suai ta la. Olnak tein kha hi zei thla si tiah nan ruah? Ai ṭha te van ruah tu. Zei thla si hnga tiah nan ruah? Eh kha lengke. Khrihfa nun hi caw lengke he ai lo. Mu le lengke cu hihi a kua te hi winzu winzu te hi a biapi tuk. Hi lo in ṭhan khawh si lo. Hi ka winzu te cu zei thla chim duh ti cun introduction i ka chimmi ka Jesuh Khrih kan chung ummi hi si. Hang ka zul u Khrihfa nun cu Khrih lo cun ṭhan khawh a si lo. Jesuh Khrih ai tel hmasa la. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ai tel tiang lawng khan a za lo. Responsibilities kan nei, kan rian cu. Le atu i kan van zohmi kha zei kan ti? Ṭhannak ding ah cun zeidah hau kan ti cu? Zeidah kan tuah lai? Ṭhannak ding ah ei a hau, pakhatnak ei a hau. We must eat. Eating a hau. Ha. Peter kuat khat, a ngan pahnih, a hme pahnih, Hebrew panga kha a hme 12, 14 le atu kha Kha hihi a kuate hi Jesuh Khrih. Hi pali hi le a kualmi hi minung kan rian. Cucaah a pakhatnak ah zeidah a hau ti cun hika zawn i a ṭhoh a ṭhoh hi Mirang nih cun spoke an ti. Hi ka hi a tanglei cem cu zeidah a si ti ahcun ei si le Bible rel kan ti kha. Bible ei hi ei kan hau. Pahnihnak a hau rih. Hi cu Khrih a si. Pathian nih kan chung i a ṭuan lo ahcun a zeiti hmanh in Khrihfa nun cu ṭhan khawh a si lo. Kan chungah Pathian nih a ṭuan a hau. A ṭuan bu ah minung rian kan nei. Pakhatnak ei kan hau. Kha za seh kha ka cu. Pahnihnak zeidah kan hau ti ahcun thawchuah kan hau. Thawchuah. Kha Thawchuah cu zeidah a si hnga? Thlacam. Ṭha tuk. Thawchuah a hau. A sullam zeidah a si? Thlacam kan hau. Prayer kan hau. We need to pray. Ha, Bible rel lengmang u ti um maw? Bible chungah rel lengmang u dong loin ti um maw? Um hlah. Rawl hi kan ei lengmang maw kan ei peng maw? Nikhat ah vei zeizat? Vei thum. Kei cu midam lo ka si le vei nga ka ei. A cheu cu vei thum. Atu Kawlram ralzaam pawl cu vei khat lawng hna an ei. Ka sin rianṭuan pawl tampi ralzaam ah tu hi kaya te hna cu an vak cuahmah ko. Nikhat vei khat hmanh an ei lo caan hmanh a um. An kong chim ahcun ṭahnak a si. Kei hna American ram bawipa nih ka phakter le rawl hrawn hna nan kan rawl thaw thaw hna nan kan pek. Kan ram lei kong ruah ahcun ei hmanh ei ngam hmanh khi ka si lo. Sinain Bible ah hin rawl dong loin ei u ti um lo. Eat without ceasing ti nan hmu la lo. Nain zeidah kan hmuh? Pray without ceasing. Dong loin thlacam. Thlacam cu zei he dah tahchunh si? Khrihfa lei ah kan cun thawchuah he ai ai khat. Kan thaw kan chuah lengmang. Rawl cu kan ei lengmang lo. Cucaah cun Khrihfa ṭhannak ding ahcun pahnihnak thlacam a hau. Hi kong cu tampi ka chim lem lai lo. Thessalon kuat kha dang an panga a hme hlei sarih kha hi ka zawn ah cun pahnihnak thawchuah Thessalon kuat khat a ngan panga a hme hlei sarih hang ka zul u dong loin thla cam u. Luk 18 a hme pakhat ah Jesuh nih mu minung nih cun dong loin thla an camnak ding hnga caah Jesuh nih hi bianabia hi parable hi a chimh hna. Minu le biaceih bawi ṭhalo kong Jesuh nih a kan cawnpiak. Zei ruangah minu nih biaceih bawi ṭhalo kha a va nawl lengmang le hna hnok a bia ka ceihpiak la a ti. Mi ṭhalo pa hmanh nih hiti a tuah si ahcun thla a cam lengmang mi a fale hna cu vancung an pa nih zeitindah mu lit lo um hna la an bia a ceihpiak hna la thla cam lengmang u. Ṭhannak dingah ei a hau bantukin ṭhannak dingah minung kan rian a pahnihnak cu thlacam a si. Kha kan cun thawchuah kan ti hnga. Va si ko seh. Nan lungfiannak ah cun hi cu thlacam hi pahnih hi a herh taktak mi a si. Kha minute 15 lawng tang le tawi nawn ten nanmah ten nan sermon te la zeidah herh rih kan ti si ahcun hi te lei le hi te lei hi zei le zei thla si hnga ti nan ruah van chim u ven khan to nan ṭhan la cu nan lung a pem chin la cu kha van van pu nangmah na rau le tlai nawn an hong suak le na mawh lo na rian a tam tuk sinain nang le bang cu na pian tharnak a hlun pah ve le na theih ko la zeidah si ngai te lei hi hi te lei hi te lei pakhat khat chim rawl ul hi he nai pehtlai hi kha ho thei ka fa nangmah seh zeidah si hnga nang seh zeiti ne biachim e na hmaan dih ma na thluak hi a break pah ko kha hang ka zulu hi ka cu hawikomhnak ti u Hebrew a ngan pahra a hme 20 langa hawikomhnak mirang holh seh ka ṭial lah nan nih cu nan theih dih sawk fellowship kan hau. Cu caan a pathumnak zeidah kan herh tiah cun hawikomhnak. Hawikomhnak lo hin ol tein ṭhan khawh si lo. Mah lawng in um phung a si lo. Zumtu cu mah lawng in um phung si lo. Amah belte vawlei cung an mi cheu cu Pathian nih an a za cang a ti a anmah te lawng ramtang ah thlah hna le anmah te lawng khua an sa tawn, thla an cam tawn. Cu kong cu tampi ka chim la lo. Zapi zaran cu hawikomhnak neih hi a duh tukmi a si. Lamkaltu a ngan pahnih a hme hika hin lamkaltu a ngan pahnih a hme 42 in 44 chung kan rel ahcun hmunkhat te ah zumtu cu hang ka zul u hmunkhat te ah zumtu hna cu atu le atu an i pumi hawikomhnak rawl an ei an ding ṭi. Zumtu cu biakinn chung lawngah i pumh ding si lo, rawl hna ei ṭi ding a si, lakphak ti hna din ṭi ding a si. Khi bantuk a tuahmi Khrihfabu le a tuah lomi cu an i dang tuk. Cucaah pei member tam hi thlarau pa le tampi nih an uar lo cu. An uar lo. Member thong thum te hna, thong khat te hna si, min hmanh i hngalh lo te hna hi an uar lo. Zumtu cu chungkhar bantuk kan si. Kan min kan i hngalh dih phung a si. Pastor lawng nih member min hngalh dih phung a si lo. Member pakhat le pakhat nan i hngalh dih hau. Chairman pa, na member pawl an min na hngal dih maw? Ah. Oh, ah, paza bak na si. Chairman pa le min thei zong Laimi cu kan uar tuk cu. An fale min tel an thei maw? Kha, van van, zeitin na member pawl hi ngakchia chuak ka an min na thei maw? Na za tuk, pastor ciam mam. A cheu cu a cheu pastor cu mu. A cheu chat chairman cu mirum fa lawng dawh an min an theih cu. Nuhmui fale min hnak hi iang tlem maw si mi iang chin maw si maw iang sung me si an ei ti la an lung a fiang lo cu. I dawt ding a si, i komh ding a si. Kha ka ṭhannak a rak si cu kan rak thei lo cu. Cu ruangah dawh lamkaltu a ti khan a ṭial cu. Hebrew a ngan pahra a hme 25 bak ah Hebrew caṭialtu nih a cahmi hna hi bia sawh sawh bak a si lo. Kha Hebrew a ngan pahra a hme 25 ka rel lai i van ka zul rih hmanh u zaangfahnak tein Hebrew a ngan pahra a hme 25. Pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hmanh hna seh law kannih cu i forh chin u sih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko u sih. Pastor lawng nih i forh ding a si lo. Church chairman lawng nih i forh ding a si lo. Zumtu le zumtu phone i set u kan i pum la ti i forh u. Tuzan caan aho tel pum le sawm hna maw hen phone in thau kai lo. Khakha Bawipa nih a duhmi si. I forh u. Thla i campiak u. A dang nih daithlan hna hmanh seh kan i daithlan hlah usih. I forh chin lengmang usih. Bawipa rat lai caan a nai tuk cang a ti cu. Hi ṭhannak a rak si. Meiṭil khi amah pakhat lawng cu sau a alh lo. A mit zau. Meiṭil dang he an i fonh ton ahcun voksa kan chuan khawh, cawsa kan chuan khawh, barbecue kan tuah khawh. Amah lawng cun zeihmanh a si lo. Minute tlawmpal ah a mit ko. Zumtu cu kanmah lawng cun kan fel la kan ṭha la ti ruat hlah u. Hawi kan hau. Hawi he i komh kan hau. Hawikomhnak hi ṭhannak ah ai tel bak mi a si fellowship. Kha hika zong Hebrew a ngan pahra a hme 25 palinak hika hi teh hi hi zei fawh si nan evangelist pa kha khoi thla ṭhut tu hi eh ah oh si kha a theih la nih cu zei thla si dawh si khi ka khi Zeiti ne? Na theih lo zong na zeihmanh poi hlah. Na tuah pengmi si. Ha, hang ka zul u. Tehte khaan ti u. Khrihfa rian si cu. Zei ruang dah vawleicung Khrihfa tu hi hlanlio early church bantuk i kan ṭhan lo. Tehte khan pe nan hman lo cu. Zei ruang dah Tiluk ram atu tiang an ṭhan cuahmah. Tiluk ram ah hin atu tukum cu ka thei lo, nikum zong ka thei lo. Cu hlan cu keimah zong Tiluk ram ah tinṭan ka kai sian khua. Zei ruang ah dah Tiluk Khrihfa hi tluk an ṭhan? Every member, every believer is a witness. Tehte khan an si. Tehte pe an khan dih cu. Pastor lawng le evangelist lawng hi tehte khang ding kan si lo te. Tehte pe kan khan lo tuk cu. Jesuh kong tu chun ah veikhat te nan chim maw biakinn nan rat hlan ah in your house, in your workplace, on the street, in the park, in the restaurant, did you talk about Jesus? Jesuh kong nan chim maw? Ruat u. Kha pe kan daithlan tuk cu biati si lo atu a donghnak ka chim hi. Ṭhan nan duh maw ka fale? Ṭhan ka duh ahcun na duh ahcun we need to witness about Jesus, especially about his death on the cross and about his resurrection from the dead. Ṭhan na duh bak ahcun Jesuh Khrih vailam cung a thihnak, a thawhṭhannak phuang lengmang hmanh na ṭhang bak la. Cucaah cun hi hika hin witnessing tehte khaannak tehte kan khaan a hau. A biapi taktakmi si lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat. Cucu ṭhannak ah hi pali hi a harmi an si maw? An har maw? An har hme maw? Bible rel hi a har maw? Na huam lo caah si ko, na duh lo caah si ko. Thlacam te a har maw? Biatak te thlacam tu cu a har. Nahan a za tawk thlacam cu a ol te ko. Hi fellowship vei aw Philippines sianginn kum thum ka kai lio i ka ngaih bikmi hi ka nupi le ka fale pakhatnak pahnihnak ka hawi ka kom U Hrang Nawl te Sa Thawng Kung te Sa Ram Hre te pawl Sa Lian Hre te pawl he kan i komh i Bible ceih hi ka ngai fellowship kan tuahmi Halkha la te biakinn chung i kan sak i Bawipa kan thangṭhat i ka ngai tuk. A har maw? Hawikom cu har maw? Har hlah. Zoh u, nan Khrihfabu chungah ka piangthar ti ko na i fellowship zei rel lomi an car lai. An nun a car la. An rian a car kho. An chungkhar an car kho. Ṭihnung tu. Vei mu, na pianthar ṭung i na ṭhan lo ahcun nan innchungkhar nangmah ca zongah ṭih a nung tuk. Van cu na kai ko lai nain a herh lomi unnecessary problem will follow you, will come upon you. Cucaah cu kan ṭhan hau. Hi fellowship zong har ṭung lo. Tehte khan teh Biden kong hmanh pei nan ceih cu, Trump kong hmanh pei kan ceih cu. Tennis tuk thiam bik a ho. Hau an uar bik tennis tuk ah kan nu hna hi au an uar tuk mi kha si cu. Oh Federa. A zei caan le bo cun ka thinnak ka hun deng cu keimah hna kan dawh Federa a dawt deuh deng mak cu. Minung phung a si tawn nain a si lengmang lo le ṭha. Ka, ka nau le hna ka fale hna kan uarmi hna kong hmanh pei kan ceih huam cu. Aung San Suu Kyi zeitluk in dah Kawlmi nih a kong an chim huam. Aung San Suu Kyi pakhuh khuh peng a tlawng le khuate kip nih an rak don le tarnu he tiah a ṭap cu a kuh cu ziah a phua na ṭah na kong hi ka theih le nangmah bantuk ram daw hna kan neih hi kai lawm tuk na mui kan hmuh khawh le ka ṭap kai lawm tuk ah ka ṭap na kong hi ni chiar kan ceih a ti cu Kawlmi nih Suu Kyi kong hi tluk an ceih i nang le kei Jesuh Khrih a zumtu nih Bawipa Jesuh Khrih misual mi kan ca i a thihnak a thawh ṭhannak a rat ṭhan lainak kan ceih huam lomi hi Satan ai lawm tuk ai miak tuk holh cang u ceih cang u Jesuh kong khan nan ṭhang lai kha minute 5 lawng a duh. A donghnak hi zeidah a si hnga tiah nan ruah? Hi ka a kual a khimhpi hi the rim of the wheel. Zeidah a si hnga tiah nan ruah? Zeidah a si hnga? A theimi paoh. Zei e? Khrihfabu e? Na kut kan tai la, na a hmaan ruang ah si lo. Khrihfabu na uar tuk caan kai lawm tuk. Zeidah si hnga tiah nan ruah? Tami. Zeidah a si la? What will this be? What the rim will represent? Rim. A kulh khi, wheel i a kulh khi zeidah a si la? Hi hi hi. A theimi, eh nangmah zei? Life. You pass the exam, the test, but not full mark. Pate nangmah, nangmah zei si la kike? Mirang holh in. What do it represent? The rim. What? The, this one. Around this. Zeiti? What? Zei ya? Gospel. Not so bad. Not bad. Kha ngai u kan caan a liam cang la. Obedience ti u. Nawl ngaihnak ti u. Hi hi vialte hi kan tuah len zok ah if you do not have obedience it will become nonsense. Zeihmanh ah i cang la lo. Cucaah cun hi hi a kulhpi hi obedience a si. Cawleng ke hi hi phong u hi pali lawng hi dir hna seh a kal kho la maw? An kiak colh la. Hi ka a rim a kamhtu pi a um lo ahcun a ngah bak lo. Cucaah Khrihfa nun ah ṭhannak ding a herhmi cu obedience. Luke a ngan paruk a hme 46 in kan donghter la. A herh tikah thawngṭha bia phungchim tikah a herh le ka chim pah chih te la. Luke a ngan paruk a hme 46 ka rel lai i kha zaangfahnak tein hang ka zul u. Zeicahdah nannih nih Bawipa Bawipa nan ka ti len ko i kaan chimhmi hna cu nan tuah ṭung lo. Mu, you call me Lord, Lord, but you did not practice what I said unto you. Kan practice lo, obedience kan ngeih lo ahcun ṭhan khawh a rak si lo. Nawlngaih nun a biapi tuk. Van kainak ca si lo nawlngaihnak hi. Nawlngaihnak cu ṭhannak ding caah a si. Khrihfa ṭhannak ah ai telmi a si. Cucaah cun kha hang ka zul u. Zumtu nun, zumtu hna, kan ṭhannak dingah ei kan hau, thawchuah kan hau, hawikom kan hau, khante tehte khaan kan hau, asilole exercise tuah kan hau. Khan panganak nawl ngeih kan hau. Oh. A harmi pakhat hmanh um lo. Cucaah cun hite tal hmanh na huam lo ahcun zeiti hmanh ah spiritual men ah rang kho na cang kho na na si kho la lo. Hihi a biapi tuk. Zumtu kip nih kan herhmi si, Khrihfabu nih kan herhmi si. Kha Bawipa nih tuzan zan ah kan cawnmi zong tu pakua tiang ti sile pakua tiang ka hman. Ṭha tein nan ngaih kai lawm. Bawipa nih tuzan kan cawnmi kan ṭhannak dingah cang dingin thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.